this moment, no one can tell where we should go. Oh, it's coming. We thought we had it, the truth about our common soul, that it was fantasy, nothing to put belief in. As soon as we saw the ocean, we knew what we had become, defying our own emotion, pretending land was our own. We couldn't embrace. はい、急に喋ります。サンフランシスコ空港に到着しました。今からですね、3年ぶりのハワイに、行きたいと思います。4泊5日の様子を、ご紹介したいと思うので、ぜひ最後までご覧ください。At this moment, it's time to tell where we should go. But how can I be sure? Can we change it? The truth about our common soul. はい、ハワイ到着しました。サンフランシスコから約5時間ぐらいのフライトでした。時差は、サンフランシスコから2時間、ありますけども、これから、入国じゃないんだ、国内線だった、ホテルに向かいたいと思います。はい、ホテル到着しました。すごいね、コンパクトな、お部屋なんですけど、33階のお部屋でございます。一応ね、オーシャンビューということで、すごい音がする。はい。景色はとてもいいです。雲多いですけど、晴れていてよかったです。少しね、落ち着いたら散策しに行こうと思います。はい、ということで、ホテル近くをゆっくり散策してみたいと思います。
Every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that with you I feel alive.
はい、急に喋ります。アサイーボウル美味しかったです。今日はね、ちょっと雲多めですが、雨は降らなそうです。はい、急に喋ります。ホテルでちょっと休憩をしてました。今歩いてアラモアナセンターに向かってます。
はい、ショッピングセンター来ましたけど、ご飯食べましたけど、ね、セフォラとかターゲットとか、家の近くにもあるんで、はい、おはようございます。3日目の朝です。今日はね、気持ちよく晴れております。今から朝ごはんを食べて、その後ね、レンタカーを借りてどこかに行こうかなと思います。はい、アサイー美味しかったです。なんかね、家でも食べたいなと思ったので、多分トレーダー上手にもアサイーあると思うんで、家でも食べてみたいなと思います。気持ちのいい天気なので、ビーチ沿いをちょっとお散歩しようと思います。Hard working every day. I'm stressed out 24/7, babe. No timeouts. Wish we could fly away. You and I go to our favorite place. Oh yeah. Make special memories together. I'll be your company now and forever.
はい、車借りました。今からですね、ちょっと近くのショッピングモールに行きたいと思います。出発。Come down low, running from a ghost town where we never feel high, just slow. We won't ever come down, we won't ever come down low. Not the first time that I'm happy. It's not the first time I feel good. But it's been a while since that happened. Knock on wood. I try to stay cool on the surface. I'd ask you to stay if I could. Though my lips are sealed, you still get me. Yeah, you do.That's why I said that we should be more than a couple. Of hours is not enough. So kiss me again and again and again, the way it should be. You see, we're more. はい、車で結構適当にね走ったんですけど、こういうね美しい場所にすぐ巡り合うことができるんで、ハワイってすごいなって思います。車もね止めるところもたくさんあるので、こういろんなねこういう、絶景スポットを車で巡るのも楽しいと思います。気持ちいいですね。Try to keep up in your shadow, feeling good. And if we move too fast, I will tell you. I'll ask you to stop, but I want the way that we both feel about this just means go. That's why I said that we should be more than a couple.Hours is not enough. So kiss me again and again and again, the way it should be. You see, we're more than a couple of hours away from love. So kiss me again and again and again, you give me goosebumps.That's why I said that. は
I never thought breakups were pretty. You told a lie, I let you go. You started the words that I completed, but that was then, so long ago. I told you then, like I say now, that we were golden. Now you're not here, you brought us down, I told you so. Oh, how I wish I didn't care, that we were okay, that I could just erase, rewind, let it roll. Meet me back here next year, and I'll be fine by then. We were on a high, but now we're letting go, and finding the way back is all I know. All I know. From now, I'm thinking about myself, I'm minding just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Fine by then. I'll be fine by then. I go to bed to get up early. I go to work and not much change. I met a girl and she's quite funny, but I'm not quite there, ready for love. It's been alright without you here, though it was better when you were there right by my side that long ago. Oh, how I wish I didn't care if I was okay. はい、これからですね、ホノルルズー、動物園に行ってみたいと思います。ハワイはね、今回で4回目なんですけど、ここは初めて来ますね。はい、動物園の中入りました。ちなみに入場料は大人1人21ドルでございます。
trust our souls. Oh, oh, oh,はい、ドン・キホーテに来ました。ハワイ旅行 Vlog なんですが、やっぱりねちょっと日本食が恋しくて、このねチキンカツ丼は 8.99 ドルで 1.5 ドル引きということで安いですね。アメリカにしては安いです。すいません、お寿司とかもちょっと買っちゃいました。めちゃくちゃ広いですね、この食料品コーナー。これも世界で一番食料品売り場が広いドン・キホーテかもしれないです。あ、これ初めて見た。2世代前のたまごっちですね。確かねカメラがついてるんですよね。わ、これ売ってるんだ、アメリカに。すごい。11ドルということで、日本だとね500円です。ハワイらしいお土産もねたくさん置いてあるので、お手頃価格なお土産を探すのもいいかもしれないです。はい、おはようございます。5日目の朝です。これからですねどこかお店によって、それから、空港に向かいたいと思います。最終日も楽しみたいと思います。はい、ということでコーヒーもね飲みたいと思って、ハワイで有名ですが緑色のスターバックス、来てみました。これアメリカ限定かな。
由に喋ります。今から、サンフランシスコに戻ろうと思います。4泊5日のハワイ旅行でございました。今月は、台北、東京、大阪にも、行きますので、また後日、その様子もご紹介したいと思います。ということで最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次回の Vlog でバイバイ。Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I played for you, and how I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a light and there's a fire coming out of me every time I see one's a destroyer and one is a warrior, fighting hard to be the better part of me, the better part of me, the better part of me. Another day, another rhyme, trying to sugarcoat and reconcile, so I can do a dance and make us both forget, only to start it up and play